Halo kawan-kawanku semuanya. Kembali lagi di channel Nar One Farm. Apa kabarnya kawan-kawanku? Semoga selalu diberi kesehatan. Amin. Nah kawanku, kali ini kami akan berbagi sedikit cerita tentang ayam kami yang terkena penyakit pilek. Beberapa hari belakangan ini ada beberapa ayam kami yang terlihat lesu dan cenderung diam, tidak aktif seperti biasanya. Ternyata setelah kami amati dengan seksama, rupanya sedang terserang pilek. Agak ngorok-ngorok suaranya, sehingga langsung kami pisahkan. Setelah kami pisahkan, langsung kami beri obat trimisin, agar penyakitnya segera sembuh. Perawatan kami lakukan untuk mencegah kematian. Karena kami takut jika dibiarkan akan menular dan mengalami kematian beruntun. Ini dia penampakannya. Terlihat lesu dan tidak berdaya. Kalau sudah begini harus lebih intensif lagi perawatannya. Karena kalau sudah tidak mau makan itu sudah fatal. Karena tidak ada asupan energi, maupun obat yang diberikan tidak bisa dikonsumsi. Perawatan ini kami lakukan 3 hari berturut-turut. Agar pengobatan bisa maksimal. Tidak hanya yang sakit saja. Semua ayam yang sehat akan kami beri obat juga untuk pencegahan agar tidak tertular. Semoga perawatan kami bisa berhasil dan semua sembuh. Obatnya sama dengan yang sakit. Kami berikan trimisin juga. Semoga semua ayamnya masih bisa tertolong. Ini kalau saya amati penyebabnya adalah cuaca yang sangat ekstrim. Kalau siang panasnya sampai 40 derajat, mungkin ayamnya mengalami heat stress. Sehingga sistem kekebalan tubuhnya menurun. Jadi mudah terserang penyakit. Selama memelihara ayam ini, baru kali ini ayamnya terserang penyakit. Kalau dilihat dari kandang, saya rasa bukan itu penyebabnya, karena kandang selalu kering dan tidak berbau. Tapi anehnya selera makannya masih baik. Maka dari itu kami segera berikan obat. Sehingga obatnya bisa terminum dan ayam pun bisa dicegah penyakitnya agar tidak masuk. Walaupun begitu, saya tetap was-was kalau semuanya terkena penyakit. Semoga saja obat yang saya berikan adalah obat yang tepat untuk menyembuhkannya. Dilihat dari gejalanya memang inilah obatnya. Trimisin ini adalah obat berbagai penyakit di ayam. Seperti snot, kolera, ngorok, pilek, berak kapur, dan berak hijau. Jika ayam Anda semua ada yang terindikasi penyakit tersebut, segeralah obati dengan obat ini. Seperti yang saya lakukan saat ini. Harganya juga murah kawan-kawan. 5.000 saja dan tersedia di toko peternakan. Di video ini kami ceritakan pahitnya juga. Biar menjadi pelajaran bersama agar bisa sama-sama memiliki pengalaman. Sehingga kedepannya bisa beternak dengan baik dan ternaknya sehat-sehat. Semoga saja langkah yang saya lakukan adalah langkah yang benar. Kenapa saya melakukan ini? Karena dulu saya juga pernah mengalami hal yang serupa. Sehingga saya lakukan pengobatan yang serupa pula. Dan hasilnya pun ayam kembali sehat-sehat. Itulah kawan-kawanku semuanya cerita saya tentang langkah yang saya lakukan untuk mengobati ayam yang sakit. Setidaknya kita harus bisa mengamati dulu gejala yang timbul. Sehingga bisa menentukan obat yang tepat untuk mengobati ayam tersebut. Semoga video kali ini bisa bermanfaat untuk Anda semuanya. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Sampai jumpa lagi di video saya selanjutnya. Terima kasih.